House o phaikha. Governor tini bairo bini urgent samungni bagwi bo thang paikha. Haiphano Governor ni secretary Mister U K Chakma bai chwng malaikha ebong bono memorandum kaisa submit khaikha je chini ST student rokni scholarship no twi je jwngjal tongmani abo jotono details chwng bono sai khna rikha. Ebong tabuk bo B.Ed nursing o jara pori tongnai, tini oro deputation o eko borok tongo, B.Ed jara khai tongnai, abo bongni result nokhaya kho, borok marksheet bo maya kho, ebong 2023-24 ni scholarship bo borok tini se poito maya kho. Khe aboni bagwi borok 2024-25 ni bo borok apply khai maya. Hwnkhe motwi khe gota jeta jwngjal wng tongmani, obono tini governor ni thani chwng memorandum ni bisingtwi khe submit khlaikha. Omo simiya NIT o 15 jona student ni account o rang bisi habwi thangkha hinwi borok samani. Khe bongni account o hapmani ek mas ni pore se bongno notice rijago, ja borok rang khoros khai pai ebong college o bongni college o borok rang payment khai pai bikha. Khe je gorib borok rok tabuk jara rang abono refund khai maya, borokno montri naiki nungwi borokno kheto phalwi tabuk borokno rang sudi hino. Ebong bini department hoite bo kaisa wngkha ri hoka, department hoite bo kaisa chithi ri hojakha borokno rang sunani, ebong bongni marksheet rok ta ridi ebong apply ta khai ridi hinwi borokno amtwi khaiwi kaisa department o chithi rikha. O chithi bo tini chwng governor ni thani chwng abo submit khlaikha. Hwnkhe kai aboni bagwino chwng naio je tei kaisa sobse serious kok hwnkhe kai chini ST rokni apply khainani tarik wngkha 31 October 2024 porjonto. Hwnkhe paina nai tongkha tei 5 din se tongsio. Aboni bisingo result bo riya kho, tarpore bibono kok khaya kho. Ka obono twino chini kaisa somosya je chini ST rokni, student rokni je obo time pai thangkhe borok tam khainai, apply khai maya kai. Kintu chwng nukha SC rokni khai 2025 ni 31 wngkha porjonto. Hwnkhe aboni bagwino chwng naio je ST student rokni bo o application rinani abo time barina wngthun, date barina wngthun, chwng omo naita. Hwnkhe tini oro chwng oro nukha Tribal Welfare Department ni bini gabilote tongo. Hwnkhe chwng tini oro Governor ni Secretary Mister U K Chakma bai malaimani pore bo tini no Tribal Welfare Department ni officer rokno bo nuknai Raj Bhavan o, ebong o bisoye bo details nanai. Ebong chwng tabuk poino chini borok bwswk mankha full data bo chwng bono kai phaikha tini je wngkhumani, hwnkhe bo naikha, khe bo bo bwkha belai khe khamjak. Chini ST rokni bagwi sob somoino tangwi o jwngjal kwlai tong, bo bo. Jemon North East o kunu jaga o obtwi jwngjal wngya. Jemon chini haste o SC rokni khetre kunu somosya kwrwi, OBC rokni apply khainani khetre kunu jamela kwrwi. Kintu sudu ST rokni simi o jamela tamwi wng. Eka omo chwng khoti naikha, ang nije MLA wngmani wngwi tabuk borok bai student rokni je jwngjalno ang khnamani ulo ang nukha, omo department ni onek gability tongo, department sak nangyani bagwino tini student rok, ST student rok tini o jwngjalo kwchaui tongo ebong borok face khai tongo, obono ang nukha ta.